Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve ngaˬ hui hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ shiˉ le le, shinˉ nyi 10 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ to mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw, bon lawˬ ve awˬ yanˇ 12 naˍ riˍ awˬ leuˉ k'ai kaꞈ k'ai la naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a teˇ geh loꞈ e leh bon lawˬ k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ciˉ cawˬ maˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Ceˇ tuˬ myoˇ nehˬ Laˇ huˍ liꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ 41 pawˆ pawˇ naꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ hk'aw leh 30 nyi, January 30 nyi te leh February 1 nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti lehˬ, meuˇ ceˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ ceˇ lonˉ hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw leh k'aˬ hk'eˆ ve, pawehˇ te ve, liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ ha k'a te ve, aˬ hkaˇ naˇ te ve, eˍ daꞈ ve leh kanˍ saˇ mehˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ca lo aˬ hkaˇ naˇ te tuˬ ve teˇ k'o, February ha pa 1 nyi 10 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'aˬ hk'eˆ eˍ daꞈ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui aˬ hkaˇ naˇ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. 1 nyi 2 ha pa 2025 hk'awꞈ aˬ hkaˇ naˇ te peuˬ htaˇ ngaˬ hui k'aˬ hk'eˆ eˍ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Kanˍ saˇ mehˇ hpaw ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ le, 1 nyi 2 ha pa 2025 mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ hpaw tuˬ yoˬ. Meh teꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, 5000 5000 hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh awˬ hk'aw leh, nawˉ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˆ hk'aˆ maˇ heˆ law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˆ cawˬ ve, hk'aˆ sheh cawˬ ve, aˬ suhˉ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon teˇ yehˬ ve 5000 5000 shaw keu k'ai laˇ ve hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ chi ve hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui uˉ ceh lonˉ geh lo liꞈ kanˍ saˇ mehˇ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh haw la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ taw le le a shu yawˇ awˬ taw yawˇ hpu g'awˇ ve cawˬ le. Oˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui uˉ ceh lonˉ geh lo k'ai leh kanˍ saˇ mehˇ liꞈ k'oˆ chi ve yuˬ leh vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ lawn yawˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui eˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'aˬ hk'eˆ eˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, i awˬ ve hawˉ hk'aˆ ngaˇ hkawꞈ g'aˇ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ, 12 g'aˇ maˇ awˬ ve hawˉ hk'aˆ 12 g'aˇ yaˇ miˇ 12 g'aˇ, 24 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ a shuˍ htaˇ ve veuꞈ k'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'a ceꞈ-ehˍ naˉ aˉ poꞈ lonˉ k'o uˉ nyiˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o miˉ chaw uˉ nyiˉ le hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 10 miˬ niꞈ hk'e piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ meuˇ hkawˇ g'a shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uˇ yuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. K'o pawehˇ te eˍ daꞈ ve kaꞈ, i jaˇ ve hawˉ hk'aˆ hkawꞈ g'aˇ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ 12 g'aˇ, maˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ 12 g'aˇ yaˇ miˇ 12 g'aˇ 24 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, veuꞈ k'aˇ lehˬ awˬ na lo bvuhꞈ-a ve hk'a shuˍ naˉ ve awˬ piˍ ve a shuˍ htaˇ ve awˬ caꞈ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ g'uˇ yuˬ k'awꞈ pa ve a shuˍ a le laiˉ hk'oˆ naꞈ k'awꞈ teꞈ taˇ mawˬ k'o, liꞈ hkawˇ chi shaˍ uˉ ceh lonˉ geh na nyi leh te k'ai laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve k'o, k'aˬ hk'e eˍ daꞈ gaˇ ve, pawehˇ te eˍ daꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o pawˇ daꞈ leh te hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˍ saˇ mehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ-a leh awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve pawehˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ shinˉ nyi bon lawˬ la ve teˇ yanˇ, saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ hkaˉ ma hk'aw teˇ keu-a laˇ tuˬ ve a shiˍ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, haꞈ shaˉ maˇ g'a la ve, haꞈ shaˉ haˍ la ve a hkiˉ ve, ca jaˇ nyi-a leh hk'awˇ la ve kaꞈ hkiˉ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi mehˆ hk'oˆ yuˬ k'ai laˇ kaꞈ, a shu a caˇ taˍ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le laˬ k'o, kaˇ teh kuiˬ lo taˇ teh leh chi hkaˉ ma hk'aw teˇ g'aꞈ keu laˇ tuˬ ve a kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve cawˬ ve aˬ mvuhˬ kanˉ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, laˬ tuˬ ve 25 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ shiˉ cawˇ ve le. 25 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ တလုံးတဝတည်းဖြစ်ရေး awˬ moˍ ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hpaw pawehˇ bon lawˬ ve htaꞈ 18 nyi htaˇ, cawnˍ buˉ geh leh cawnˍ buˉ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo bon maˍ ve teˇ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ hoˉ pawehˇ chi awˬ 25 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bon yehˬ hk'aw lo ca te la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawnˍ buˉ hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hui awˬ tan teˇ hpaˍ 50 g'aˇ laˬ leh, Bishop lonˉ Johnson yawˇ haꞈ yawˇ awˬ to co kaˬ lo bon k'aw jaw chi htaꞈ yuˬ leh bon hkawˇ maˍ tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve 25 nyi teˇ shiˉ k'o le awˬ baˬ lo maˇ k'ai leh chehˇ ve teˇ hpaˍ laˬ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ kuiˬ lo heuˆ la tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, committee moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve cawˬ ve hehˉ, a ciˉ jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ tuˬ teˇ hkui chehˇ taˍ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ 19 nyi, teˇ shiˉ chi ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ ca naˉ ngaˬ hui nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn cawˬ la htaˇ, le shaˍ ma lonˉ htaꞈ hto piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ ve geh teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 18, 19, 20 nyi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ cehˇ haiˇ lo te kuiˬ awˬ hk'aw lo, 19 nyi chi awˬ shinˉ nyi cawˇ ve pa taw, Laˇ huˍ yaˇ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn kaˇ taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kanˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ htaˇ te taˉ ve kanˉ awˬ lawn hto ve htaꞈ maˇ k'oˆ leh, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ lo te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hpu caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hto maˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ ceh piˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ ceh piˇ taˍ ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui chi hk'aw lo TV awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ naˆ kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ chonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 12 awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ k'oˆ hk'oˆ maˇ nyi k'o, ngaˬ hui TV awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. 2025 hk'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ga naˆ yawˇ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpawˇ lo le, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpawˇ lo te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ k'awˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ le, teh ve awˬ liˇ leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ, Constitution and Bylaw chi ve ngaˬ hui bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ, awˬ meuˇ meuˇ bvuhꞈ leh yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Committee ngaˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ awˬ to shaˍ ma na shiˉ bon, shaˍ lonˉ Andre, shaˍ lonˉ taˍ awˬ le leh shaˍ lonˉ maˍ htehˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ meuˇ meuˇ te bvuhꞈ leh committee teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve ဖွဲ့စည်းပုံ leh လုပ်ထုံးလုပ်နည်း liꞈ k'oˆ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui media kanˉ awˬ pon studio ehˉ te g'a tuˬ, ngaˬ hui bon yehˬ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chi teˇ hk'aˇ goˍ dawˬ teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh chaw naw hteˇ te taˆ leh, nyiˉ htaiˍ ve yehˬ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ vaiˇ teˇ ceuˬ leh teˇ suhˍ hk'a biˇ k'awꞈ vuiˬ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo, chi mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teꞈ naˇ teˇ hpaˍ taˆ leh teˇ pawˆ tiˉ te k'ai g'a tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon pawehˇ 12 pawˆ teˇ pawˆ yoˬ hehˉ le, 12 laˇ 11 laˇ, 11 naˍ maˇ shiˍ le, meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ bon shiˉ hk'aˆ lo te tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw lo kaꞈ hk'a k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ te shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ poˍ teꞈ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la tuˬ, Liꞈ hpu heuˆ k'awꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ga jawˬ ve, maˇ heˆ k'o စေတနာဝန်ထမ်း naˉ teˇ hk'awehꞈ, yawˇ maˇ chi a pa hpehˇ k'o, chi teˇ hk'awꞈ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw leh henˇ maˇ g'a, neˉ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ tuˬ pa taw cawˬ ve, hiˉ a pa k'awˇ a pa chi hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ ga gaˇ k'oˆ k'o kaꞈ, ga tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ tuˬ ve leh, awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te tuˬ ve k'o, kanˉ te g'a k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ laˇ k'o, awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ a loˉ teꞈ သဘော shawˍ leh teˇ hk'awꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o, a cheˬ piˇ kanˉ hkaˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu henˇ k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu henˇ leh kanˉ maˇ cawˬ la ve taˇ hkiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ hpaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a nyi hk'awꞈ te aˉ ve kaꞈ teˇ caˉ tiˉ chi hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ngaˬ hui mvuhˇ co caˬ laˬ ma te gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Chi hkui te chehˇ ve kaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˆ la 60 paˇ neˇ la ve teˇ deˇ le ngaˬ hui. Chi pa taw leh jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ pa taw mvuhˇ co kanˉ te gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ naˇ taˆ e tuˬ ve leh henˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, awˬ lawn kaˇ laˇ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ lawn chi ve kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ a ve naˉ, ဆိုင်ကယ် teh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chaw hk'awˇ peh ve pa taw, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ဆိုင်ကယ် maˇ g'a mehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo taˍ meuꞈ chaw paˉ teˇ taˍ meuꞈ teˇ oˇ bon lawˬ laˇ k'o hoˆ a ve yoˬ. Oˇ vuˇ suhˍ teˇ taˍ meuꞈ lo awˬ vuiˬ yuˬ leh, sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˆ taˍ ve yoˬ. Uˉ Yawˇnaˆ, uˉ Yaˍkoˆ, uˉ Saˍmo-eˍ, uˉ Maoˍ hkeˍ leh uˉ Yuˇdaꞈ, uˉ yaˇ paˍ hui chi teˇ hpaˍ yawˇ hui jehˬ daꞈ ve hk'aw teˇ shiˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te leh, loˍ choˬ nyi te leh shaw a laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a mehˉ tuˬ ve, haꞈ shaˉ tuˬ ve kaˆ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve g'a laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh te k'ai laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi htaˇ k'oˆ taˍ ve le, 25 nyi teˇ shiˉ gaˬ k'o, caˬ buˉ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ leh miˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ pawˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo te tuˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ te leh awˬ chiˇ awˬ g'a te caˍ piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui tuˉ raˬ nuˇ saiˍ hkanˇ 12 hkanˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, chi hk'awꞈ taˍ leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ e peuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ 1 te leh 5 hk'a gaˬ teˇ bawehˇ ve teˇ ha pa ve nyiˇ shehˉ le, cawˬ ngaˇ bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leuˉ awˬ hk'aw leh suhˍ bawehˇ cawˬ ve awˬ hk'aw leh teˇ bawehˇ ve aꞈ teˇ meunˍ teˇ meunˍ taˆ e ve le. Awˬ lawn k'o, zuhˬ ve kaꞈ awˬ meuˇ teˇ maˬ kehˉ teˇ maˬ uiˍ k'ai ve, teˇ maˬ kehˉ teˇ maˬ uiˍ k'ai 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 ve aꞈ pa taw, teˇ maˬ ve teˇ meunˍ teˇ meunˍ hk'e te taˆ e leh, 12 bawehˇ teˇ bawehˇ k'o, nyiˇ shehˉ suhˍ meunˍ k'ai ve le. Oˇ awˬ jaˇ kaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ hkoˇ naˉ hkawꞈ peˍ hpaˆ hk'e ve bawehˇ teˇ maˬ goˬ dawˬ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ yehˇ k'o oˇ ve awˬ hkawꞈ meunˍ teˇ ha pa hkawꞈ meunˍ tehꞈ ngaˬ hui committee jehˬ cheˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ k'awˇ teˇ maˬ teˇ k'o, ngaˬ hui shinˉ nyi k'o htaˇ po htaˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh, hpu taˇ caˇ laˇ g'awˇ laˇ ve teˇ hpaˍ teˇ k'o teˇ hk'aw le le ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ ve hk'e taˍ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ 13 maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'awˬ, 13 maˬ cawˬ ve yoˬ. Committee jehˬ taˍ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Yehˇ tuˬ ve budget hk'a peu-eˬ kaꞈ 250,000 shawˍ teh taˍ piˇ ve yoˬ le. Chi awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ kanˉ awˬ suhˉ te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ 15 maˬ cawˬ ve yoˬ le. 15 maˬ chi ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon budget hk'a peu-eˬ 252,000 shawˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ kanˉ awˬ suhˉ te tuˬ ve suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Kanˉ suhˍ maˬ chi ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ ve budget 100,000 shawˍ teh piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ kanˉ te k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kanˉ lonˉ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ tuˬ ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 403,000 budget shawˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. 403,000 hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw htaˍ naˆ chi ve awˇ maˬ ve budget hk'a peu-eˬ chi 1,300,000 hpaˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve teˇ hk'awꞈ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a ve yehˇ ve budget awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e awˇ pun leh teˇ pun le htaˍ naˆ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o ponˬ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ ve le chaˇ media kanˉ chi ve kaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve awˬ hk'aw leh website teˇ maˬ hpaw taˍ ve cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te k'ai chehˇ ve hpaw nyi k'o hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ maˇ g'aw le. Hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ ciˇ cawˬ yaˇ liꞈ hpu chehˇ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ teh taˍ ve hk'e ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ lawˬ k'o a shu aꞈ kaꞈ maˇ piˇ le. Lawˬ laˇ k'o ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ciˇ cawˬ jehˬ daꞈ taˍ ve hk'e le piˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ 25 hk'awꞈ awˬ pon maˇ g'a lawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ciˇ cawˬ awˬ pon bon yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ le, moˬ coˬ ceˇ kaꞈ hoˆ taˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ hpaˍ kanˉ te leh teˇ hpaˍ moˬ coˬ hpaw a ve k'o hk'e k'o haꞈ shaˉ maˇ g'aˇ ve hk'e cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ te leh bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ yanˇ k'o, oˇ ve teˇ nyi k'o moˬ coˬ hoˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, puˍ cawˇ leh tuˉ raˬ nuˇ yehˬ haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ pon chaw awˬ suhˉ ca g'a htaˇ hk'a gaˬ puˍ cawˇ teˇ ca, ca g'a htaˇ gaˬ k'o puˍ cawˇ teˇ ca kanˉ awˬ hk'aw jehˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ liˇ faˍ leh dawˬ leˉ a, yawˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la ve pa taw kanˉ awˬ hk'aw lawˬ jehˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ chaw ca leh g'a laˇ k'o hk'aˬ htaˇ g'a k'o chi htaꞈ yawˇ hui jehˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, puˍ cawˇ ve kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ daꞈ sheˍ. Hk'e te leh, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyiˇ 25, 26 liꞈ henˇ hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh, le shaꞈ hkehˉ riˍ hpaˇ leh shaˍ ma laˇ yiˍ miˇ hui htaꞈ M.Div k'awꞈ caˉ henˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh henˇ ve le in service kanˉ te leh henˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw anˬ hk'a peu-eˬ piˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn cawˬ la kaꞈ, henˇ k'awꞈ la k'o i jaˇ ve ngaˇ hk'awꞈ teˇ cawˬ hk'awꞈ kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˇ hk'awꞈ maˇ te aˉ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve nehˬ laˇ hpuˇ chuˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ kaꞈ, a shu a kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ ciˇ cawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, a hkaw anˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ciˇ cawˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ loˍ la k'o awˬ yanˇ teˇ hkoˇ ga paˍ ca leh te k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui chi hk'awꞈ le, puˍ cawˇ hui g'a g'a tawehˇ a laˇ ve leh shaˍ shaˍ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ k'awꞈ henˇ k'ai a laˇ k'o, kanˉ te tuˬ loˍ la ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui chaw ca maˇ g'a k'o, awˬ yanˇ teˇ hkoˇ g'a ga tuˬ ve chaw a leuˆ yuˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ciˇ cawˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hkoˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon htehˍ piˇ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve 13 ha pa shehˇ piˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le ha pa hpfuhˇ oˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ teˇ hkoˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkanˍ saˇ hkuˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ ciˇ cawˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ bawˬ hpawˇ lo k'ai gaˇ ve k'o, ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh a hkaw anˬ g'a lawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ciˇ cawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ maˇ chehˇ cawˇ mehˍ, awˬ bawˬ k'ai cawˇ ve k'oˆ k'o, ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh hto piˇ aˉ taˉ k'o, yawˇ ve kanˉ maˇ haˇ e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ k'ai tuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ hk'awꞈ zuh htaˇ gaˬ k'o taˍ uiˍ ve laꞈ shawˍ k'awꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ha pa hpfuhˇ ve awˬ leuˉ naˉ ne taˍ uiˍ piˇ ve kaꞈ k'awꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ LBC ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e 2025 hk'awꞈ nawˬ ve maˬ ha pa htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ saˍ laꞈ teˍ naˇ te ve htaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ leh te caˍ te taw piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ oˇ 11 ha pa htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ ceˇ caˬ committee teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te paˍ maˇ paˇ teˇ hk'awꞈ le le taˍ uiˍ ve htaꞈ te piˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ htawˇ g'a jehˬ daꞈ leh, 2024 hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ shehˉ ga laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ jehˬ cheˆ taˍ ve yoˬ. Leh 11 maˬ k'o awˬ hk'aw leh ceˇ caˬ saˍ laꞈ a hkaw anˬ lawˬ ve a caˉ daꞈ leh 2025 hk'awꞈ January 19 nyi, March 16, 30 nyi, April ha pa 8 nyi 11 nyi ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo le ngaˬ awˬ to htaꞈ bon maˍ la tuˬ kuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ lo k'ai cawˇ ve pa taw committee geh a hkaw anˬ lawˬ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o committee htaꞈ hto piˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon htaꞈ kanˉ a piˇ taˉ leh k'ai tuˬ ve awˬ pon, ceˇ caˬ jehˬ cheˆ leh ceˇ caˬ geh a hkaw anˬ lawˬ leh a hkaw anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi awˬ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 12 naˆ hoˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ awˬ pon loˍ ve suhˉ bawˇ leh saˍ laꞈ yehˬ awˬ pon sho hpu ma teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. 13 maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hpu tanˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ htaꞈ 40 yaꞈ hkaiˍ nuˇ hpehꞈ k'o 184 shehˉ hk'e cawˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ 30 yaꞈ hkaiˍ nuˇ k'o 138 shehˉ, Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ 138 shehˉ chi ve awˬ hk'aw leh chi hk'awꞈ ngaˬ hui g'a keu piˇ tuˬ ve awˬ pon jehˬ cheˆ taˍ ve jehˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o ngaˬ hui budget g'a tuˬ ve shawehˇ ve awˬ hk'oˆ lo mvuhˬ tiˍ leh 10 pun teˇ pun k'awꞈ pehˬ a leh yawˇ hui htaꞈ tanˇ piˇ a ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui hk'aˬ ma hpaiˍ pfuhˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ cawˬ, a yeˇ maˇ uiˍ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo 10 pun g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ma ve g'a ve 10 pun teˇ pun, teˇ hk'awꞈ ma g'a ve budget hk'a peu-eˬ ve aꞈ 10 pun pun a leh teˇ pun chi aꞈ hpu tanˇ lonˉ shawˍ leh ngaˬ hui hk'e te pehˬ keu laˬ chehˇ ve, aˬ laˬ hk'e awˬ hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ ve le. Chi hk'awꞈ chi hk'e te shawehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo tcuh laˇ yehˇ laˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ shu aꞈ kehˉ leuˉ leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ leh gu laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ caˉ te k'ai veuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ taˉ leh ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ hk'oˆ shonˍ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui shaˍ ma yawˇ hk'e behˇ a chehˇ a naˍ Chaw kaˬ lo a nyi hk'awꞈ hpu tanˇ g'a ve yehˇ ve budget teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ ve leh budget awˬ suhˉ shawehˇ taˍ ve hto maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hto maˍ peuˬ ve yaˇ naˉ ngaˬ hui ceˇ cawˬ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ maˇ chehˇ k'oˆ htaˇ nyi g'a te g'a leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve aꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi ve budget awˬ suhˉ leh kanˉ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 17 lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo 2024 hk'awꞈ January taˍ leh December hk'a gaˬ hpu tanˇ g'a ve yehˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ g'a ve hpawˇ lo 10 pun teˇ pun, 2,924,350, mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ kuiˬ 453,501, vaˇ caˬ caˇ htaˇ 1,813,300, Sunday School 48,242, shiˉ k'aw jiˬ 113,128, paw nyi leh aˬ htuˇ bon lawˬ kuiˬ lo 43,210. Caˬ hk'aˇ teˇ tsuhˇ awˬ pon 85,000, mvuhˬ coˬ coˇ yehˬ lo g'a ve 141,100, awˬ pa awˬ e awˬ nyi g'a ve 245,000, ha lehˬ bon hkawˇ 142,600, mawˇ ngaˬ kuiˬ 162,500, caˬ suhˉ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaˇ 164,130, Christmas awˬ pon 115,400, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ 67,807, yaˇ miˇ awˬ moˍ 131,704, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 79,14800, yaˇ ehˉ awˬ moˍ 95,62100, bawˬ daꞈ kanˉ 145,500, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 41,200, tuˇ raˬ nuˇ yehˬ lo g'a ve 27700, teˇ naˉ awˬ pon 4240000, awˬ kaˍ awˬ nu g'a ve 1710000, g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 56239550, 2023 hk'awꞈ htaˇ cawˬ taˉ ve 6887835, hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 56892885 hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˇ ve hpawˇ lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ piˇ ve 8730000, hpu taˇ lonˉ kuiˬ taˉ ve 4192000, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 3258675, bawˬ daꞈ kanˉ awˬ pon 3335609, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ awˬ pon yehˇ taˉ ve 7238150, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve 7620000, cawˬ suhˍ chaw naˬ ga ve 37000, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve 1629900, aˬ htoꞈ shinˉ nyi 7764400, hkawˇ yehˬ k'oˆ vuiˬ ve 850000, suhˆ vuiˬ ve 3260000, mvuhˬ coˬ coˇ yehˬ yehˇ ve 3898805, shaˉ naˉ kanˉ awˬ pon yehˇ ve 233760800, awˬ pa awˬ e awˬ nyi 4170500, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaˇ 1570000, caˬ suhˉ caˇ htaˇ 17667800, Christmas awˬ pon 18278809, laꞈ shawˍ piˇ taˉ ve 11170000, caꞈ hk'eu awˬ pon yehˇ ve 21998807, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ga taˉ ve 12000, mawˇ vuiˬ ve 14222700, teˇ naˉ awˬ pon yehˇ taˉ ve 3596200, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ 3945000, yaˇ miˇ awˬ moˍ 9639800, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 12163800, siˍ aꞈ iˉ 2892100, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 8953801, ceˇ caoˬ yehˬ gu ve 1455000, banˬ hk'aw lo keu ve 10000, tuˇ raˬ nuˇ 117550, Church Media Ministry awˬ pon yehˇ ve 2484000, bon yehˬ gu ve 921420800, awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ ve 289950500, yehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 559115,675 hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ taˉ ve hpu awˬ hk'e leh, 9814210 hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, baꞈ hpu awˬ 57865 baꞈ, hehˆ paˍ hpu 97118 leh, Canada dollar 55, US dollar 10, Korea won 1000, banˬ caˇ laˇ liꞈ k'uˉ SF 110 awˬ hk'aw lo 21657,419 baꞈ leh 26 pehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to dawˬ yawˇ hk'e behꞈ, caˇ laˇ chaˍ paˍ saˍ laꞈ uˉ dawˇ nuˬ leh uˉ caˇ laˇ, hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ saˍ laꞈ uˉ mawˇ henˇ venˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve hkaˇ maˇ baˆ jehˆ le. Chi hk'e ceh g'a k'o, chi hk'e yehˇ tuˬ dawˇ a ve kaꞈ g'a ve, dawˇ a ve aꞈ kehˉ g'a ve hk'e le, dawˇ a ve aꞈ kehˉ yehˇ ve cawˬ ve, dawˇ a ve hk'e le maˇ yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve chi ve aˬ, hk'a caˆ ehˍ maˇ heˆ le. Shawˍ teh ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo g'a ve hpawˇ lo le, g'a ve teˇ chi pun teˇ pun nyiˇ ngaˇ shehˉ le, mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ kuiˬ 450,000, pawˇ caꞈ caˇ kuiˬ lo 100,000, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu Sunday school henˇ kuiˬ lo 45,000, shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ kuiˬ k'awꞈ 100,000, paw nyi leh aˬ htuˇ awˬ pon 40,000, caꞈ hk'a teˇ tcuhˇ ngaˇ meuˍ mvuhˇ coˬ g'a tuˬ awˬ pon 140,000, awˬ pa awˬ nyi g'a tuˬ ve 300,000, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 150,000, mawˇ ngaˬ kuiˬ g'a tuˬ ve 100,000, caꞈ suhˉ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon 100,000, Christmas htaˇ g'a tuˬ dawˇ taˍ ve 100,000, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ pon 50,000, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ pon 100,000, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 70,000, yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ 90,000, bawˬ daꞈ kanˉ 120,000, pehˬ piˇ taˇ piˇ ve 40,000, tuˉ raˬ nuˇ shaiˍ bawehˇ g'a tuˬ ve 200,000 leh awˬ kaˍ awˬ nu g'a tuˬ ve 15,000. Hk'e te chi hk'awꞈ cawˬ taˉ ve 98840,210 shawˍ k'o, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ dawˇ taˍ ve 4611,40210 yawˇ leh shawehˇ taˍ ve yoˬ le. G'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ leh te ve yoˬ. Shawehˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui chi hk'e budget hk'e te shawehˇ maˍ laˇ ve chi awˬ g'a tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ha pa hpfuhˇ hk'a shuˍ yoˬ le. 873,000, hpu tanˇ lonˉ chi ngaˬ hui cawˬ paˇ lo 4611,000 k'oˆ ve pa taw leh, 460 k'ai ve le. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ paˇ awˬ shawˍ maˍ laˇ ve naˉ, မြို့နယ် k'o hk'aˬ ma, အဖွဲ့ချုပ် k'o hk'aˬ ma k'oˆ ve chi, chi ve 460 ve aꞈ, awˬ pfuhˇ pfuhˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 200, bawˬ daꞈ kanˉ awˬ pon 150, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ 50, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ tuˬ ve 80, chaw suh chaw naˬ ga ve 30, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve 20, aˬ hto shiˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon 50, hkawˉ yehˬ k'oˆ vuiˬ tuˬ ve 300, suhˆ vuiˬ tuˬ ve 3500, mvuhˇ cuˬ yehˇ tuˬ ve 50,000, caˇ naˇ kanˉ awˬ pon 25,000, awˬ pa awˬ nyi yehˇ tuˬ ve 50,000, k'awꞈ teꞈ to la ve shinˉ nyi yehˇ tuˬ 20,000, caˬ suhˉ caˇ htaˇ yehˇ tuˬ ve 100,000, Christmas ပွဲ 150,000, laꞈ shawˍ piˇ ve 100,000, caꞈ hk'eu awˬ pon yehˇ ve 150,000, tuꞈ hkanˍ g'awˇ awˬ pon 15,000, yaꞈ k'aw hpfuhˇ 20,000, mawˇ vuiˬ tuˬ ve 100,000, liꞈ teˍ naˉ leh bon pawehˇ awˬ pon 50,000, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yehˇ tuˬ ve 100,000, yaˇ miˇ awˬ moˍ yehˇ ve 250,000, yaˇ nehˬ awˬ moˍ yehˇ ve 250,000, SCI yehˇ tuˬ ve 403,000, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ pon 30,000, ciˉ caw yehˬ te tuˬ ve sheh k'oˆ ve chaw paˉ lo yehˬ chi foundation g'a kaꞈ foundation, teˇ htehꞈ g'a kaꞈ teˇ htehꞈ te k'ai tuˬ ve hpu g'a laˇ ve a nyi leh 500,000 shawˍ ve yoˬ. Lehˬ church media awˬ pon yehˇ tuˬ ve 15,000 leh, tuˉ raˍ nuˆ bawehˇ awˬ pon yehˇ tuˬ ve 30,000, laꞈ haˉ loˍ kuiˬ yehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ sheh ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ maˇ lawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ teˇ hkoˇ te leh g'a tcuh piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui a pa hpfuhˇ g'a piˇ ve cawˬ la k'o, yehˇ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ dawˇ law leh, 229,000 shawˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ tuˬ ve 23,68210 hpehꞈ ve pa taw, yehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ 6,113,68210 hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tiˉ k'o, yonˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te shawehˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te k'ai g'a ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hpu tanˇ g'a ve yehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi tuˬ cawˬ k'o na nyi leh, maˇ cawˬ k'o kanˉ awˬ suhˉ awˬ pon leh ngaˬ hui chaweh taˍ ve budget teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ciˉ cawˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon maˍ kaꞈ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ te a ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hkui ngaˬ hui ciˉ cawˇ kaꞈ htaˇ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ဆရာမကြီး Hpawˇ Ra laˬ ve awˬ hk'aw lo, ciˉ cawˬ yaˇ ve sha hpawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te cheˆ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ g'a te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw maˍ laˇ htawˇ, liꞈ hk'oˆ hk'aw hk'a biˇ ngaˬ hui bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve lehˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ cheuˬ ve pa taw maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ geh g'a ga ho te ve pa taw, kanˉ lonˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te k'ai g'a taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to maˇ k'oˆ, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ nyiˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma htaꞈ taˍ leh naˉ le. Hk'e k'o, yawˇ hui kanˉ hk'aˇ gu taˍ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ ma yehˇ k'ai tuˬ ve budget teˇ hpaˍ le, chi ve yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ nyi leh shawˍ teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui peuˬ awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui sawehˇ teh taˍ ve budget teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hto maˍ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, ceˇ caoˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, hk'a peu-eˬ sha hpawˇ cawˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ keu leh, teˇ g'aˇ ထောက်ခံ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ, chi ve liꞈ mehˆ g'a gu cawˇ la. Awˬ leh meuˇ စာမျက်နှာ 18 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ lo 2023 hk'awꞈ cawˬ taˍ ve maˇ heˆ leh, 2024 hk'awꞈ chi ve liꞈ mehˆ htawˆ yaꞈ taˍ ve pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ keu leh teˇ g'aˇ ထောက်ခံ laˇ tuˬ awˬ pon ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ hk'a, ceˇ caoˬ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ committee hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh taˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw le, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma lonˉ juˇ noˬ chehˇ k'oˆ keu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ထောက်ခံ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Reverend Shadrach leh a viˉ dawˬ Stella le, yawˇ hui ထောက်ခံ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw ceˇ caoˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ ngaˬ hui sha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh, laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sheh, laꞈ sha paˉ laꞈ sheh maˍ laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve le ngaˬ hui awˬ suhˉ hpawˇ lo, awˬ suhˉ hpawˇ gaˬ k'o ngaˬ hui hpawˇ siˉ poˬ teˇ hpaˍ taˍ leh teˇ ceuˬ le awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo zeh te k'ai g'a tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. K'o k'o yaꞈ nyi gaˬ la leh awˬ hk'aw leh hto laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ leh te cheˇ laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ htaˇ lonˉ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Aˬ nyi ma hk'aw dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ leh na nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, cawˬ kaˬ lo bon lawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, leh awˬ baˬ hpawˇ lo liꞈ k'oˉ yuˬ a leh teˇ maˬ teˇ maˬ na laˇ k'o kaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu g'a ve yehˇ ve caˇ lanˇ caˉ daꞈ k'o ngaˬ hui seˍ iˉ kaꞈ leh baˬ daꞈ hteˇ geh na nyi k'o hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo cawˬ a ve yoˬ le. K'o kanˉ awˬ suhˉ caˉ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon hk'aˬ ma te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw moˍ bon lonˉ k'oˍ pui htaꞈ tanˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ chi caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh, hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, yawˇ co co peuˬ chehˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ha pehˍ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ kuiˬ chehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh sheˍ. Hk'a chehˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh hk'e, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, mawˇ k'aw teˇ maˬ le chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Bon hkuiˉ chehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh sheˍ. Hk'a ceh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ha hpehꞈ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ ha k'aˉ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ. Chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh. Yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ chehˇ. Yawˇ ve ka tiˉ co co taiˍ taiˍ yeˬ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ha shaˉ chehˇ ve chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Bon hkuiˉ chehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh sheˍ. Hk'a ceh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 415, naˍ baꞈ 415, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 28, kaˉ nehˉ 16 te 20 tcuh liꞈ kaˉ naˆ ve 1, kaˉ nehˉ 8 te leh 11, cawˬ taˍ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 415, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ-e ve hk'e, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve Hpu tanˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpu tanˇ shaw k'ai tuˬ yoˬ. Hawˉ hkaˆ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'a ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Do, do, so, mi, do, do, mi, so, do, do, re, mi, mi, fa, so, la, so. Sing. Awˬ nyi awˬ ha leh bon k'ai ve kehˬ jaˇ, chaw caˇ g'a yuˬ maˇ miˬ taˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e biˇ la ceh taˍ peuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Chaˇ chi ve kaꞈ htaˇ ngaˬ hui baˬ taˍ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ laˇ cawˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ tu laˇ nawˬ laˇ leh, shiˍ chi chi nyi sheˍ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, tuˬ leh kaꞈ haꞈ caˇ te lo, dawˇ law bawˬ law bawˬ law sheˍ, mvuhˇ nyi k'ai la pa neˇ yoˬ. Iˉ kaˆ yaˇ laˇ hk'e awˬ yanˇ poˆ k'ai ve, hk'a ma sheˍ laiˉ tuˬ cawˬ le. Mvuhˇ nyi loꞈ-e ve hk'e awˬ yanˇ poˆ k'ai chehˇ, dawˇ nyi k'o nyi ma haꞈ jaˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le taˇ shoꞈ k'ai piˇ-oˆ. Awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˬ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ tu laˇ nawˬ laˇ leh, shiˍ chi nyi chi nyi sheˍ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, tuˬ leh kaꞈ haꞈ caˇ te lo, dawˇ law bawˬ law bawˬ law sheˍ, mvuhˇ nyi k'ai la pa neˇ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ a shaꞈ ngeh jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ g'a suh tuˬ maˇ shiˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ yanˇ peuˬ k'ai chehˇ, g'a jehˇ yaˇ gaˬ la chehˇ peuˬ. Nyi ma htaꞈ gu leh ka te yaˇ gaˬ peuˬ, awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ maˇ lawˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ tu laˇ nawˬ laˇ leh, shiˍ chi nyi chi nyi sheˍ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, awˬ yanˇ daꞈ ve k'oˆ k'ai chehˇ, tuˬ leh kaꞈ haꞈ caˇ te lo, dawˇ law leh bawˬ law law sheˍ, mvuhˇ nyi k'ai la pa neˇ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ hpawnˬ tu k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw teh taˍ ve taˇ tuˬ yuˬ loꞈ la htaˇ, teˇ geh hpawnˬ tu leh chiˇ aꞈ veuˬ. Teˇ geh tuˬ sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ piˇ laˇ ve, kanˉ te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ, k'o taˇ shiˉ luˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ htaiˍ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ cuˇ lehˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn te leh, hpu taˇ shaw kuiˬ lo teˇ law peuˬ teˇ law G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo bon g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ lo laˬ ve hk'e le nawˬ ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paˇ cehˇ sawehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 38 te leh 41 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 38 te leh 41 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ hk'aiˉ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui pfuhˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw laˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh mvuh lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yonˍ maˇ biˇ ve, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve ha k'aˉ puiˉ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pfuhˇ taˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve hkui paˇ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceh awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ geh awˉ lawˉ peuˬ lawˬ hkawˇ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi Paˍsaˇ venˇ Kawˇsaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ hu chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ Naˆ uiˍ yawˇ ve tzuhˇ hpuˇ naˬ ve haw naˬ ve a naˬ laiˉ ceuˬ pa taw mvuhˇ ciˇ tuˬ lo yaꞈ la leh, medical naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Shaˍ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca nyi leh, hawˬ ve naˆ tsuhˇ te piˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ juˆ laˇ ve teˇ hkui k'o hkehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ k'o k'awꞈ haw naˬ ve hpehꞈ la chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, a naˬ leh naˆ tsuhˇ maˇ hawˬ sheˍ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la peuˬ ve pa taw, k'awꞈ caˉ leh naˬ gawˬ ve chi htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, kanˇ paˆ nawˬ geh cawˬ leh yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ Naˆ uiˍ yawˇ awˬ to, tzuhˇ hpuˇ maˇ k'oˆ, yaˇ loˍ maˇ k'oˆ, oˇ peˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a naˬ hk'a gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Chaw yaˇ laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh gu na-e laˇ tuˬ ve k'o, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ a naˬ htaꞈ ca mawˬ leh, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ taˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve yaw htaˇ, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve chi ve venˇbaˆ pa taw g'a naˬ k'o lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'o, yaꞈ yaw yaꞈ yonˍ yaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hawˉ lo k'awꞈ chehˇ sha leh ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo k'oꞈ-e leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ ha pi Dawˬ Naˆ uiˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Shawˉluꞈ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve leh yawˇ htaꞈ nyi piˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ Naˆ uiˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ naꞈ awˬ lawn chehˇ ve nawˬ yaˇ miˇ Doˇraˍ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve cuˇ g'a hpeꞈ g'a shawˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a hpeꞈ g'a shawˆ taˍ kuiˬ lo a naˬ a gawˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve hk'e, k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ lehˬ naˆ tsuhˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ Doˇraˍ yawˇ awˬ to g'a hpeꞈ g'a shawˆ taˍ ve, naˬ gu taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Luˉkaꞈ leh Siˍsiˍlaˆ ve yehˬ k'a hk'aw naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ ca dawˇ bon, aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˇ hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve leh awˬ puˍ awˬ pi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo a shaꞈ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ ca dawˇ bon teˇ g'aˇ, teˇ hk'awꞈ ma teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le, teˇ ha pa le le, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ to uiˍ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ la puiˉ la ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ paˍ ca dawˇ bon geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh na laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ Saˍmiˍaˍliˆ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ taˍ ve suhˍ nyi htaˇ hiˉ hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ. Hiˉ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca g'a henˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ Saˍmiˍaˍliˆ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ leh, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ meh awˬ ceˇ awˬ meh maˇ hteꞈ maˇ hto kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh che leh htawˇ laˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca dawˇ maˇ tawˆ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh k'awˇ haiˬ lawehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo g'a gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a laˬ ve g'a haˉ ve, yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a lawˬ ve aꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ dawˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ kaˬ le le chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw hk'a gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˉ laˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve, piˇ taˍ ve htaꞈ g'aw nyi leh dawˇ nyi leh chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon leh hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ pon te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ committee geh teˇ geh jehˬ daꞈ taˍ ve hk'e dawˇ law taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a tuˬ te taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ceh tiˉ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ lo cawˬ ve oˇ suhˉ chehˇ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ chehˇ taˍ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˇ leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw teˇ geh hpawnˬ hpoˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, hk'a peu-eˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ aꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a suˉ yaꞈ ve htaꞈ naˆ saˍ yaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon a shu yawˇ ve htaꞈ naˆ hk'aw chehˇ taˍ leh daꞈ jaˇ ve a suˉ yaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ ceˬ te g'a ve g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ peuˇ te yuˬ tawˆ leh, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, laiˉ g'aˇ laiˉ moˍ cawˬ ve pa taw, teˇ yehˬ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu htaˇ kaꞈ, g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ liꞈ hehˆ paˍ hkawˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ cuˇ leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, uiˍ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Muiˬ ca vaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ goˇ teˇ pawˆ ve ti mi heh teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ciˉ caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, vaꞈ hkawˆ g'aˆ hkawˆ nuˇ hkawˆ teˇ maˬ ngaˇ po htaꞈ tanˬ leh, ciˉ hu caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, laꞈ shaˉ maˇ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, chaw naˬ htaꞈ gu piˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ g'a ga caˇ ve, awˬ baˬ ve hk'aˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ g'a hu chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceuˬ awˬ meh maˇ k'oˆ g'a kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, nyi ma kaꞈ gu leh venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, yuˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yehˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ maˇ k'oˆ, hk'a heˆ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ leh, bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ baˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a heˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a heˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, beˬ ve lawˇ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi taꞈ taˍ leh yaˇ hawˍ yaˇ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ g'a leh daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawehˇ chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a teˇ chaw htaꞈ taˍ leh bon moˍ shiˉ moˍ teˇ geh nyi ma caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh daꞈ biˇ ve awˬ bon cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 316 maˬ, naˍ baꞈ 316 maˬ Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpu shehˆ peuˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Bon kanˉ uiˍ la tcuh ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon g'a cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hehˉ paˍ hkehˍ le taiˉ kaˇ nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Miˇ taˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hkehˍ henˉ kuiˬ cuˇ yehˬ lo k'ai ve naˉ, uˉ tanˍ laˇ, shaˍ leˍ laˇ, k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shu maˇ nyi piˇ maˇ henˇ tcuh. Yawˇ htaꞈ awˬ chiˇ awˬ te kuiˬ ceh, hko te kuiˬ ceh tcuh piˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw k'o henˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh maˇ g'a henˇ kaꞈ shu henˇ ve htaꞈ nyi nyi jaˆ nyi jaˆ nyi leh, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ baˬ awˬ te jawˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh puiˉ la ve, co e yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ vaˇ daꞈ leh eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, shu htaꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ te leh yawˇ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ loꞈ e leh ca vaiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ ha ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chi hpaˇ ngaˬ hui geh nehˉ maˇ henˇ henˇ ve a, hk'aˬ hk'e te yawˇ hk'e te puiˉ ve le k'o, yawˇ hk'awˇ henˇ a ve awˬ shaˍ laꞈ kaꞈ shiˍ leh, yawˇ hk'awˇ henˇ leh puiˉ a ve chi awˬ, g'uˇ tanˬ k'o g'uˇ tanˬ yoˬ, shaˍ liꞈ k'o shaˍ liꞈ yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkehˍ aꞈ kawehˆ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ ha, awˬ ha nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ a ve yoˬ le. Chi hk'e leˇ leˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Yoˇhanˬ g'uiˇ laˬ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, Shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui geh ve chaw maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ meh nawˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui geh ve maˇ heˆ ve pa taw taˇ te k'oˆ leh tawˍ piˇ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ tawˍ yoˬ aꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ve awˬ meh yawˇ naˬ taweh ca k'oˆ ca hk'aiˉ ve maˇ ca te g'a. Neˇ maˇ ve caˇ paˍ hpawˇ maˇ chehˇ k'o, neˇ aˉ hpawˇ chehˇ a ve yoˬ mehˆ laˇ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui pfuhˇ a leh, nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve chaw iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh tawˆ laˇ kaꞈ awˬ bon oˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ leuˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 38 leh 41 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ tawn shehˆ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh iˉ yuˬ tuˬ gu taˍ ve, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn ehˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ a laˇ ve leh tcuh a laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw cawˬ ve hk'e le, maˇ leuˆ yuˬ a laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ tcuh, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ cawˬ a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, pawˇ daꞈ leh g'a te ve yoˬ. ပူးပေါင်းပြီးမှ ဆောင်ရွက်ရမယ် le. Pawˇ daꞈ leh g'a te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ nawˬ ve awˬ meh yuˬ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ma. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ taˇ te k'oˆ piˇ ve Yoˇhanˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ te ve, neˇ kaꞈ tawˆ e ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Neˇ maˇ ve awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ ngaˬ yawˇ hk'a sheh sheh k'oˆ maˇ hpehꞈ, hk'aiˉ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve chaw yoˬ. Hk'a dehꞈ shawˉ piˇ a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ taw teˇ taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa ve, nyiˇ taw teˇ taw k'o awˬ pawꞈ hpeuˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ oˇ hk'aw hk'oˆ taˆ e ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve, pawꞈ hpeuˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ neˇ geh ve chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve chaw chi neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇhanˬ g'a k'awꞈ mawˬ aˉ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ k'o maˇ heˆ. Awˬ kaꞈ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ Yoˇhanˬ hkanˍ maˇ g'a, haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ taˇ tawˍ. Caˇ paˍ hpawˇ maˇ chehˇ k'o, neˇ maˇ pawˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma beˆ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te g'a, yaꞈ hk'aˇ shu k'awꞈ te g'a ve, shu htaꞈ k'awꞈ hkawehˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ ci ve nawˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ tcuh ve nawˬ maˇ te g'a ve shu te g'a ve, nawˬ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ shu te g'a ve nawˬ hk'a dehꞈ a teˇ yanˇ maˆ piˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le. Laˇ hoˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ laˇ k'o leh, neˇ maˇ nawˇ hpaˇ ceh maˇ heˆ, ngaˇ ha leh ngaˇ moˍ cawˬ ve, neˇ maˇ teˇ maˬ ceh ve ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'e ve teˇ maˬ maˬ ve hpehꞈ ve, dawˇ uiˍ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, nyi ma uiˍ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ lonˉ chi hui peuˬ tuˬ ve ngaˬ hui tiˉ te maˇ g'a. Shu te chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve shu te ve, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, shu te g'a ve ngaˬ hui kaꞈ te g'a cawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Chi cawˬ lonˉ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, te g'a cawˇ k'oˆ ve naˉ, te g'a cawˇ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ sheh kanˉ hto ve hk'aw lo kaꞈ keu a ve naˉ, neˇ hk'awꞈ paˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ vuiˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te a yoˬ k'o, awˬ lawn k'o, taˆ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ teˇ g'aˇ lonˉ hk'a dehꞈ te leh te laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ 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 te leh hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai g'a-oˬ naˉ. Ngaˬ hui maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a ve ha lehˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a ve, oˇ gaˇ ve ngaˬ hui te g'a ve teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui maˇ te g'a. Yawˇ hui maˇ te g'a teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui te g'a chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve k'o yawˇ hui te g'a ve k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ g'a na, teˇ g'aˇ tiˉ te leh te k'ai maˇ g'a. Yaꞈ taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo yehˇ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ oˇ kaˬ lo yehˇ ve cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh online hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu chiˇ mvuh leh a lo ma mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon, taˍ maˍ dawˬ ma mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve k'oˆ leh tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Phone line kaꞈ maˇ g'a, chaw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ, shaˍ kehˬ kaꞈ maˇ gaˬ leh yaꞈ k'aw ceh juˇ leh oˇ hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ, shu ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ yehˬ ehˉ teˇ g'aˇ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh a shu kaꞈ awˬ mawꞈ k'aw meuˇ lo hpehˇ ce maˇ g'a lawꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ceh uiˍ ve daꞈ ve ca hpehꞈ ve chi k'oˆ gaˇ ve a. G'uiˬsha chaw Shaˍlonˉ Billy Graham htaꞈ k'o bawˇ shiˍ hteˇ tawˍ lonˉ lo chaw awˬ meunˍ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ te tcuh ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma pa tuˬ aꞈ shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ lo uiˍ yawˇ leuˆ yuˬ a ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh tcuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ la law le. Nyi ma nehˉ lehˬ ve loˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ maˬ kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ hkawˇ k'o leh g'aˇ ji oˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hawˉ tiˉ gaˬ tuˬ te ve chaw taˇ kaˍ hpawˇ lo cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ hpawˇ aꞈ kehˉ taˇ kaˍ te ve chaw hk'a peuˬ yawˇ laꞈ sheh gaˬ k'o yawˇ hawˉ tiˉ gaˬ tuˬ te ve chaw cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve laꞈ taw k'aw hawˉ ceh tiˉ gaˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yehˇ a ve pa taw, awˬ nu ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve, awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, te leh awˬ miˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a aꞈ tiˉ maˇ piˇ-oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ geh, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ uˉ peunˍ tcuh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. A shu ceuˬ k'o chi htaꞈ uˉ peunˍ tcuh a k'oˆ leh awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca henˇ tcuh ve, yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ k'ai leh ca henˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ henˇ ve, teˇ g'aˇ henˇ ve teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve paw nyi te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ kuˬ piˇ leh k'awꞈ coˬ daꞈ leh mawˬ daꞈ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ mawˬ daꞈ-e ve, ngaˬ nyi paˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ, ngaˬ viˉ paˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ le k'oˆ daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh htawnˍ nyi tuˬ ve mehˆ g'euˆ teˇ maˬ te tawˆ a ve chi ve nyi piˇ a k'o hk'awꞈ chehˇ kaꞈ mawˬ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa e hk'a peu-eˬ mawˬ ve k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw leh ponˬ puiˉ ve fuiˉ k'awꞈ guˇ yeˆ lonˉ te a ve, oˇ ve hk'oˆ taˆ ciˇ leh ponˬ laˇ k'o, hk'awꞈ k'ai gaˇ 5 miˬ niꞈ hk'awꞈ gaˬ ve k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ te tawˆ a ve, aˬ htoꞈ ma naˬ naꞈ chi ve te piˇ a k'o lehˬ, na-e ve teˇ cawˬ ve yoˬ k'o ve, neˇ ma neˇ hui ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ hehˉ k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ mehˆ g'euˆ a yuˬ leh htawnˍ nyi a ve teˇ yanˇ na, oˇ yawˇ ve awˬ pa naˬ jaˇ law ceˇ. Awˬ pa naˬ jaˇ, ngaˬ pa naˬ jaˇ law maˇ hpehꞈ meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Taˇ te chehˇ ha ciˇ laꞈ k'oˆ ve, fuiˉ k'awꞈ guˇ yeˆ ponˬ puiˉ ve teˇ maˬ hk'oˆ ha hpoˆ ciˇ a htaˇ 5 miˬ niꞈ hk'aw gaˬ ve, awˬ pa geh gaˬ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ a shu te kaꞈ aˉ g'a ceˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ te tawˆ a ve naˆ tsuhˇ yuˬ leh taw piˇ a ve naˆ, awˬ pa chi na-e ve. Chi pa taw awˬ pa chi yaˇ chi shehˆ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ a shu hk'eu ve le tehꞈ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o. Chi pa taw mvuhˇmiˬ htaꞈ nu hk'a shuˍ ehˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw pawˇ daꞈ a leh uˉ peunˍ meh tehꞈ k'oˆ piˇ ve, chi a poˍ ehˉ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve hk'a peuˬ chi, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cheuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te g'a pawˇ daꞈ a leh g'a te tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ pa taw taˇ te tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve taˇ tawˍ k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ maˇ heˆ pa taw taˇ te, ngaˬ hui ve awˬ moˍ te maˇ heˆ pa taw maˇ shawˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ te chehˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ pawˇ a daꞈ a k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui taˍ g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi 186 yehˬ hk'e gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ ve pa taw, kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ pa taw, le kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ maˇ loˍ la ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hkuiˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ laˇ, le heh k'awˇ ve hk'e a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te tuˬ ve loˍ la ve, kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ loˍ la ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, pawˇ daꞈ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te k'o, oˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ na g'a ve htaꞈ tcuh ve maˇ heˆ k'o, maˇ puiˉ puiˉ ve maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ca tcuh maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ heˆ leh hk'a peu-eˬ puiˉ aw tehꞈ dawˇ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ aꞈ nyi le. Maꞈ kanˉ heˆ leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ g'a dawˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a naˉ. Teˇ ceuˬ tiˉ heˆ ve yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ puiˉ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ puiˉ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ puiˉ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ shu te puiˉ a ve, shu te g'a ve htaꞈ kaꞈ, a teˇ maˇ g'a piˇ-oˆ ve yoˬ, g'a shawˍ piˇ ve yoˬ, teˇ geh g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha a, ponˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ k'o le uniform k'oˆ ve shuˍ daꞈ tuˬ maˇ te, maˇ shuˍ daꞈ ve diversity maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, uniform hpehꞈ tuˬ tiˉ maˇ loˍ kaꞈ, unity k'oˆ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh aˬ htoꞈ ma ve loˍ le, harmony hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ lo hkawˇ htehˆ k'a ve, teˇ hkawˇ hehˇ jaˇ laˇ ve teˇ shiˉ a gaˬ k'o, Maˇ na sha yaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ e ve law. Liꞈ htehˇ naˬ hkawˇ heh jaˇ ve laˇ, teˇ htehˇ heh ve laˇ, nyiˇ htehˇ heh ve laˇ, teˇ beˆ heh ve laˇ, nyiˇ beˆ heh ve laˇ, maˇ na sha. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ le, yaˇ miˇ ma saˍ laꞈ ma teˇ moˍ k'a laˇ k'o, hk'a shuˍ ehˉ tawˆ la ve na sha jaˇ ve k'o, teˇ shiˉ a gaˬ k'o le, saˍ laꞈ ma teˇ moˍ k'a laˇ k'o, hkawˇ hk'a shuˍ ehˉ k'ai ve, harmony k'oˆ ve, hk'aˬ ma hehˉ kaꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a tawˆ e. Awˬ hkawˇ i jaˇ kaꞈ maˇ g'a yawˇ e hk'a shuˍ ehˉ k'ai htaˇ, harmony k'oˆ ve hpehꞈ la htaˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ chaw yawˇ ve kanˉ htaꞈ harmony hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve hk'a shuˍ, suh k'aˍ aˉ paw kanˬ, aˉ paw suh k'aˍ kanˬ k'oˆ ve nehˬ maˇ Laˇ hoˍ hkawˇ chi kaꞈ, teˇ maˬ tiˉ maˇ hpehꞈ le. Yawˇ k'o ngaˬ cuˇ ve, ngaˬ k'o yawˇ a cuˇ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peun daꞈ ve chi ve lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ tawˍ. Ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh yawˇ neˇ g'aꞈ k'oˍ ve kaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ. Hteˇ k'oˆ k'o, nawˬ hui htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tcuh leh nawˬ hui maˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ shawˍ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ taw yaw, a shu yawˇ hk'a yaw, a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ te leh, pawˇ daꞈ leh shawˍ daꞈ yeuˉ daꞈ leh te ve k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve chaw maˇ uiˍ la g'a ve maˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te g'a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 6 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ peun daꞈ ve yoˬ. Bon maˍ tuˬ te ve awˬ bon g'a ve chaw k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ htaꞈ te-o. Ga piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ ve awˬ bon g'a ve, ga piˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te-o. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw bon maˍ paˍ te tuˬ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hawˉ lo shu htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve htaꞈ te g'a ve chaw chi yawˇ bon maˍ ve te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ, yawˇ ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ leh te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ leh hk'aw te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, bon kanˉ awˬ hk'aw lo ceh maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve a k'o, a suh shiˉ k'o a leh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te puiˉ tuˬ teˇ maˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ piˇ ve, a shu yawˇ awˬ to nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve leh, shu te laˇ ve htaꞈ အသိအမှတ်ပြု leh haꞈ yuˬ piˇ ve, chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui pfuhˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw laˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, aˍmenˍ k'oˆ gaˇ ve le. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ, chi hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve chi awˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ k'ai ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˬ k'awꞈ taw piˇ ve, awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ aꞈ kanˉ hk'a gu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve, chi ve te-a htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hoˉ naˬ kanˉ hk'a hk'aˬ ma gu g'a gu, haꞈ yuˬ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ laˬ ve chaw, bon kanˉ te ve chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve tiˉ maˇ heˆ, iˉ kaˆ gawˬ g'aꞈ teˇ kawˆ k'awꞈ to piˇ, awˬ bon k'awꞈ te piˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na shaˍsaˍnaˍ kanˉ bon kanˉ chi awˬ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ, gu a ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh pawˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ k'aˉ taˆ a le, teˇ g'aˇ tuˬ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh pfuhˇ a k'oˆ ve chi maˇ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te k'ai tuˬ haˍ jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hpawehˇ chaw maˇ k'oˆ, nyoˇ nehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ budget shawehˇ ve lehˬ, yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Budget k'oˆ ve chi yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ piˇ ve maˇ cawˬ leh, te hpehꞈ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˉ taw piˇ ve hk'e le ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve ga ve k'oˆ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ k'ai maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh hpfuhˇ a ve nawˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shu haꞈ yuˬ laˇ k'o, haꞈ yuˬ laˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ ti chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon haˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi hk'e cawˬ ve oˇ hk'e cawˬ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, yehˬ k'a hk'aw haꞈ yuˬ a laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ laˇ k'o awˬ baˬ lo tawˆ e ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui ve ga piˇ ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh gaˬ e tuˬ ve aꞈ kehˉ, awˉ lawˉ peuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ve lehˬ loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 7 leh 8 lo k'awꞈ g'aw k'ai nyi. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ, Aˍhkaˍyaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, tawˆ la ve oˇ ve chaw, suhˉ ve awˬ shaˉ k'o, mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, shu g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'awꞈ laˬ le k'o, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve, shu maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui te ve k'oˆ chaw caˆ muiˬ leh hkeuꞈ muiˬ leh te ve maˇ heˆ. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve, chi hk'e te ve pa taw kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve hteˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hpu taˇ lonˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui g'a keu chehˇ ve, ngaˬ hui မြို့နယ် hk'aw lo chi hk'awꞈ ngaˬ hui a shawˍ a laˇ ve lehˬ, lehˬ 72 shehˉ ceh tiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ keu piˇ a k'oˆ ve chaw 180 shehˉ hpaˆ cawˬ tuˬ ve, oˇ k'o chi ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve, chi hk'e te ve pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le, awˬ bon k'awꞈ g'a ve. Ca k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˉ ceh taw piˇ ve kaꞈ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw a le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh pfuhˇ laˬ ve chaw a. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Shu awˬ pon kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ ve law k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, bon kanˉ htaꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve le, aˆ taˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Saˍ laꞈ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui, ngaˬ hui k'oˆ ve nawˬ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˬ ve, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma maˍ le k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve tiˉ yehˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 teˇ maˬ hk'a peuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka naˉ ehˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve ceˇ, nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, Yeˍsuˆ yehˇ ve chi ka naˉ 39, ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ taw laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ baˬ hoˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve, saˍ laꞈ ve awˬ meh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ meh tawˆ la ve maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ meh oˇ hk'e g'a te tawˆ la tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ g'a laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o le. Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, ngaˬ huiˉ maˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh pawˆ tuˬ leh juˇ k'ai-o k'oˆ ve, paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ-a ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 8 te 23 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw lo k'ai htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ-a ve htaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇtaˍraˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hui ve venˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, cuˇ shaˆ ve bon yehˬ cawˬ ve ce. Chi Baˍnaˍbaˆ k'o cuˇ shaˆ g'uiˬsha, Pawˇluꞈ aꞈ k'o Heˍmeˍ g'uiˬsha k'oˆ leh, oˇ ve suhˉ ve hk'aw teˇ hpaˍ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpoˆ chiˇ veu laˇ leh, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ g'uˇ suhˍ teh leh oˉ k'oˍ pui-a te ve. Oˇ ve teˇ yanˇ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ hui veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ leh ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui hk'e le chaw yaˇ hpehꞈ ve mehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ mehˬ, chi ve htaꞈ te paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, chi ve htaꞈ te paˍ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ bon k'awꞈ maˍ k'ai ve, chaw dawˇ shaˉ-e te ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh k'awꞈ hkawehˉ leh k'awꞈ beˬ hpfuhˆ leh haˉ pui baˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ haˉ pui shiˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, teˇ mi mvuhˇ-e leh suh-oˬ dawˇ leh teh haˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ piˇ ve yoˬ le. Awˬ meh bvuhˬ g'a kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ bon hoˍ piˇ-oˆ ve, chi teˇ maˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ teh laˇ k'o, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi awˬ hpawˆ-e-oˬ, jawˬ-e-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2025 hk'awꞈ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ. Teˇ moˍ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve k'ehˬ jaˇ ve saˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, pawˇ daꞈ leh g'a te ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve leh, ga piˇ ve tanˇ piˇ ve maˇ cawˬ k'o, te k'ai maˇ g'a k'oˆ ve leh, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la maˇ g'a le. Tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ pa taw taˇ te k'oˆ piˇ ve chi hk'e le ve nyi ma maˇ k'ehˬ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yuˬ baˬ laˇ peuˬ k'o nawˉ nyi ma k'ehˬ chaweh hpaw leh, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ pawˇ leh te k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te biˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te ve htaꞈ uiˍ la tcuh piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi pa htaꞈ veuꞈ deh veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh ceˇ tuˬ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. k'awꞈ tcuhˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 343 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 343 maˬ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ hpaw hkawˇ geh teˇ geh na leh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.